المسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات لهدف المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة وبشركم بسم الله الرحمن الرحيم الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم وهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي الأسفل فهم مكرهون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من خشي الرحمن بالغيب وبشرهم بمغفرة ورحمة سريع إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءهم رسول أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأنجزنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا وما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون واتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بذل لا تغني شفاعتهم شيئا ولا ينفذون إني في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المقربين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما خلقنا قبلهم من القرون أنهم إليه لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وأيدنا الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنها يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون يأكلون الزبيب وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أنفسهم
ولأنفسهم مما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلك منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم ولما قدرناه منازل حتى عاد بالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريته في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نهلكهم فينصرف لهم فلهم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنتم لو شاء الله وتعالى إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يهشمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ بالسور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون واليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن يعبدوا هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا بشيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم وما استطاعوا مضيا ولا يرجعون وكم نعمر نكس بالخلق أفلا يأكلون فمن علمناه الشعر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع وشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا تحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم
بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر لله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يحوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض فإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم بالله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد برسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يرحمنا يا أرحم الراحمين يرحمنا يا أرحم الراحمين يرحمنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يرحمنا يا أرحم الراحمين يرحمنا
رحمة الله وبركاته عليكم وعلى البيت حميد مجيد إنما يريد ما يذهب عنكم الرجس على البيت ويطهركم تطهيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على الصلاة على أسعد مخلوقاتك نور الهدى سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا محمد عدد معلوماتك وبذات كلماتك كلما ذكرك ذاكرا وغفرا بك غافرا اللهم صل على الصلاة على أسعد المخلوقات كشمس الضحى سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا محمد عدد معلوماتك وبذات كلماتك كلما ذكرك ذاكرا وغفرا بك غافرا اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقات وبعد الدجاج سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا محمد بمنك وبذا كلمتك كلما ذكرت ذاكرا وغفرا بك الغافرا نسلم رضي الله تبارك وتعالى على سادتنا أصحاب رسول الله أجمعين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم العظيم استغفر الله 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 العظيم الله بفرق أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم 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 وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وكرم وعظم اجمعين الفاتحة Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa li awladina wa li mashayikhina wa li ikhwanina fi din wa li ashabina wa liman habana fi kulli man asala ilayna wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Allahumma inna nas'aluka an tuqimana ala sirati nabiyyi wa diriha sawadan jazilan wa ajran minka 'azima wa taqabbalaha minna bi fadlika wa ihsanika qabulan hasanan jamilan jalila. نسألك اللهم أن تجعلها منا هدية توصل إلى حضرة سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم زيادة في شرفه وكرامه ثم سلاما مثل سبب ذلك لأرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ثم ثوابا مثل سبب ذلك لأرواح كل وصحابة وقرابة ورسول الله أجمعين ثم ثوابا مثل سبب ذلك مع مزيد برك وإحسانك إلى أرواح أموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من الأولياء والشهداء والصالحين خصوصا إدارون Haji Masri bin Abu Haji Syahdiya bin Haji Yungri Haji Abdullah Haji bin Arsyad Haji Hamdi Armiyah bin Ismail Haji Muhammad Yusuf Haji bin Abdul Haji Haji Yungri bin Abdullah Haji Aminah bin Tudur Rahman Haji Badriyah bin Haji Yungri Bukri bin Haji Yungri Haji Isra bin Nasrani Haji Yungri bin Haji Samad Haji Kasam bin Tahir Haji Arif bin Anis Haji bin Janan Haji Hidul bin Tihiyuh Haji bin Tihiyuh Haji Asram bin Abdul Sani Surya bin Bukri Asman bin Abdullah Tasri bin Abdullah Sultan Isa bin Hamri
Bukhari binti Kertas, Sunan bin Bukhari, Batu Tidak binti Abdullah, Yakin binti Khadijah, Hasan bin Zubair, Bakal bin Siris. Berita mana disebabih Allahumma nawwir ala ahli kubur kuburahum Allahumma rahmata wa mahabbata rasulul Allahumma turlahum warhamhum madar jannata wa nazilahum wa masakinahum Ya Rahman Rahimin Allahumma jannal Quran al-Hafi kuburihim wa misal wa fil qiyamati syafi'a wa nimirat sitah al-hijabah wa ala surati nur wa jannata rafiqah Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tes baru bapaknya ke dalam, bapak-bapaknya silahkan ke dalam. Yang merasa bapak-bapak, yang merasa laki-laki, silahkan ke dalam. Yang merasa laki-laki, nah isi di sini Pak, silahkan Pak, isi depan sini Pak. Yang merasa laki-laki silahkan masuk. Jaki, ada Jaki kan? Ini Jaki sana, hei, belum sana. Laki-laki ya. Laki depan. Siapa sudah? Wahikum tahiyatan islamiyah, tahiyatan mubarakah, tahiyatan ahlal jannah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala at-taqwa asasal khairat wa ra'sad darajat alladzi arahumul husna fil hayat wa ba'dal mamat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad أفضل الصلوات وعلى آله وصحبه أئمة القادات وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الميقات أما بعد. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengumpulkan kita di tempat yang penuh berkah ini, telah mengumpulkan kita di tempat yang penuh rahmat ini, dan juga yang kita hormati para orang tua kita, khususnya di sini ada Pak Haji Warosono dan juga Pak Haji Bahrani dan juga Ibu Haji Mutia dan juga seluruh asatidz, khususnya ada Ustadz Sahri dan juga ada Ustadz Lukman dan Ustadz Akmal dan juga seluruh orang tua kita hadirin dan hadirat. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul di tempat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala ampuni dosa kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala sehatkan badan kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala lancarkan rezeki kita. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih yang sudah menyumbang dan juga yang sudah membantu. Kita doakan mereka semua, mudah-mudahan mereka semua panjang umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki, dilancarkan segala urusan, dan diberikan keturunan yang saleh dan salehat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan kita waktu untuk berkumpul di majlis al-mubarakah ini, masih memberikan kita kesempatan, masih memberikan kita kekuatan untuk menghadapi ujian-ujian di hidup kita ini. Seperti disebutkan di dalam kitab Sahih Bukhari, hadis nomor 5213, di sana disebutkan, may yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Siapa yang Allah inginkan untuknya kebaikan, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan dia ujian. Paham? Apa ujiannya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Faedahnya ujian dari Allah,
manfaatnya ujian dari Allah adalah untuk mengampuni dosa-dosa kita, untuk mengangkat derajat-derajat kita. Pak, Bu, jadi bukan berarti kalau kita sudah berjalan di jalan yang lurus, kita sudah taubat, kita sudah rutin hadir majelis, tidak ada lagi ujian dari Allah. Itu tidak. Semakin kita dalam berjalan di jalan yang lurus, maka semakin banyak ujian dari Allah. Semakin kita sabar dengan ujian Allah, maka semakin tinggi derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti disebutkan di dalam kitab Irsyadul Ibad halaman 186, di sana ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tabrani. Disebutkan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'ta bisyahid yaumal qiyamah. Jadi pada hari kiamat itu didatangkan orang-orang yang mati syahid. Jadi orang-orang yang mati syahid itu didatangkan. Mereka mau dihisab. Tahu dihisab lah. Tahu dihisab lah. Lain menghisab rokok lain. Dihisab itu artinya tuh dihitung amal baik dan amal buruknya. Kalau sudah dihisab ini, ditimbang amal baik dan amal buruk, itu sulit sudah urusannya. Yang paling bagus itu masuk surga tanpa hisab. Itu paling bagus. Jadi orang-orang yang mati syahid didatangkan mereka di hari kiamat, mau dihisab. Akhirnya dihentikan. Dah, jangan. Ini orang mati syahid langsung masuk surga. Didatangkan lagi orang-orang yang ahli sedekah. Orang-orang ahli sedekah didatangkan lagi. Ternyata mereka dihisab. Dihitung amal baik dan amal buruk mereka. Lalu yang terakhir didatangkan orang-orang yang sering menerima musibah. Didatangkan orang-orang yang sering menerima ujian. Orang-orang yang menerima ujian ini buku catatannya tidak dibuka sama sekali. Dan amal perbuatannya tidak dihitung sama sekali. Lalu pahala kesabaran mereka dituangkan di atas kepala mereka. Kayak mana? Luar biasa ya. Sampai-sampai orang-orang yang jarang menerima musibah, itu mereka mau badan mereka ini digunting-gunting aja sudah. Supaya mereka bisa sabar dan mendapatkan pahala seperti orang-orang yang sabar di dalam ujian. Saking luar biasanya itu nah. Jadi hal-hal yang kita sabari dalam ujian-ujian itu bukan sesuatu yang sepele. Apa ujian yang sering kita terima di zaman sekarang? Salah satunya sakit. Anak muda, mana anak muda ini? Oh, yang tua merasa muda ya. Anak muda sakit apa? Sakit pagi, galau. Nulis di status, aku mencintaimu, tapi belum bisa memilikimu. Ya kalau Hendra, siang-siang galau lagi, buat status lagi, aku merindukanmu. Malam-malam galau lagi. Bahasa Inggrisnya apa? Sad boy. Bahasa Inggrisnya sad boy. Salah satu ujian yang sering kita terima di zaman sekarang adalah sakit. Bisa sakit demam, bisa sakit kepala, bisa flu. Ada juga orang yang kena tumor, kanker, kencing manis, dan lain-lain. Seperti disebutkan di dalam kitab Majmu' Shaghir li Tabrani, juz 1 halaman 314. Di sana ada hadis disebutkan, idza marada 'abdun
apabila seorang hamba itu sakit, salatsa ayyam, 3 hari dia sakit, kharaja min dzunubihi kayaumin waladathu ummuhu. Itu dosa dia itu keluar seperti orang yang baru dilahirkan. Bayangkan aja, baru 3 hari luar biasa sudah diampuni dosanya. Apalagi seminggu, apalagi sebulan, apalagi setahun. Ada kisah disebutkan di dalam kitab Tuhfatul Mardiyah halaman 10. Di sana ada seorang arif, beliau pernah mengelilingi gunung-gunung. Lalu beliau melihat kakek-kakek tangannya terpotong, kakinya terpotong, matanya buta, kena penyakit stroke, dan badan beliau ini di bahasa Banjar itu dihurungi, bahasa Indonesianya apa? Dikerumuni dengan lalat dan belatung. Daging beliau itu dimakani sama belatung. Bayangkan aja, mata buta, tangan kaki terpotong, kena penyakit stroke, dimakani lagi sama belatung sama lalat. Kurang apa lagi? Lalu kata laki-laki ini, kata kakek-kakek ini, alhamdulillah, segala puji syukur kepada Allah yang telah memberikanku kesehatan dan telah memberikanku keutamaan daripada hamba-hamba Allah yang lain-lainnya. Bayangkan, musibah sebesar itu masih bisa beliau mengucap syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kata laki-laki ini, kakek, kesehatan apa yang Allah berikan untukmu? Yang kulihat di sekelilingmu hanyalah musibah-musibah aja. Lalu kata kakeknya ini, kamu, wahai kamu yang berhati jelek, pergilah kamu. Apakah kamu tidak melihat? Bukankah Allah Subhanahu wa ta'ala telah menciptakan lidahku yang masih mengesahkan Allah Subhanahu wa ta'ala, yang masih bisa memuji Allah Subhanahu wa ta'ala, dan Allah menciptakan hatiku yang masih mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala, seperti disebutkan di dalam kitab Sahih Muslim hadis nomor 4651. Di sana disebutkan, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala tidak memandang pada wajah sampeyan semua. Allah itu tidak memandang kepada wajah. Allah itu tidak memandang kepada harta. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Tetapi Allah memandang kepada hati-hati kita. Allah Subhanahu wa ta'ala memandang kepada perbuatan-perbuatan kita. Jadi hati ini, Pak Boy, tempat Allah memandang. Ingatlah, hati ini tempat Allah memandang. Maka bersihi hati ini. Kalau bersih, nyaman dipandang lah. Nyaman. Tapi kalau hati yang kotor, ya Allah, apakah kita tidak malu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala? Semakin banyak kita berbuat kebaikan, maka semakin bersinar hati kita. Semakin banyak kita berbuat kemaksiatan, maka semakin buruk hati kita, semakin gelap hati kita. Nah, itu yang kita tidak mau. Dan insya Allah pada malam hari ini kita akan belajar tentang air najis. Melanjutkan yang kemarin air apa? Oh ya, air musta'mal dan air mutlak.
Ustaz Akmal silahkan. قال رضي الله عنه إلى قال الخنس الماء النجس أو المتنجس وهو الذي نجس لو وقع النجاسة فيه حالة وقوع النجاسة في الماء إذا كان الماء طويلا دون كلتين يتنجس مطلقا بمجرد وقوع النجاسة به وإن لم يتغير. الثاني إذا كان الماء كثيرا كلتين فأكثر فلا يتنجس إلا إذا تغير لونه أو طعمه أو ريحه أو تغير يسيرا. والكلتين لغة الجرتان العظيمتان وشرعا ما يوجبه 500 رجل بلدي أو 565 رجلا Tarimian. وبالمقاييس الحديثة 217 لترا تقريبا وهو ما يساوي 10 طن كما قال بعضهم والكلة 10 من الطن كذا أتى تحريره بغير شك. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi yang pertama kemarin kita belajar tentang air mutlak. Air mutlak adalah air yang suci dan bisa mensucikan. Yang kedua tentang air yang suci tetapi tidak bisa mensucikan adalah air yang bercampur dengan sesuatu yang suci seperti teh atau kopi atau air mustahmal yang pernah dipakai untuk kewajiban bersuci. Contohnya seperti berwudu dan mandi hadas, mandi wajib. Nah, sekarang kita mengkaji air yang najis. Nah, sebenarnya bahasanya air mutanajis. Nah, bahasa betulnya air mutanajis. Air mutanajis itu artinya apa? Adalah air yang kejatuhan sama najis. Contohnya seperti kotoran cicak. Tahu kotoran cicak lah? Yang hitam putih itu lah. Itu kotoran cicak. Nah, jatuh ke dalam gelas. Mana gelasnya ini? Nah, akuan. Nah, ini air kejatuhan kotoran cicak. Nah, maka bagaimana hukumnya? Air terbagi dua. Ingati, air terbagi dua. Ada namanya air sedikit dan ada yang namanya air banyak. Ukurannya berapa? Air yang banyak itu bagaimana dan air yang sedikit itu bagaimana? Nah, ingati, air yang banyak, air yang banyak dihafal ini, nanti ada siwak. Air yang banyak adalah 217 liter. Ingat, air yang banyak berapa tadi? 217 liter. Air yang sedikit kurang daripada 217 liter. Nah, jadi air yang sedikit kurang daripada 217 liter, air yang banyak 217 liter atau lebih. Paham? Nah, jadi apabila ada najis jatuh ke air yang sedikit, contohnya nah, sampai 217 liter lah. Udah sampai kalau jatuh di sini kotoran cicak yang hitam putih itu nah. Jatuh ke sini, maka air ini langsung najis. Langsung, tidak ada rinci-rinci di bawahnya, tidak ada perinciannya. Jadi kalau ada air sedikit
kurang daripada 217 liter, jatuh kotoran cicak, maka air itu langsung najis. Paham? Apabila air yang banyak, berapa tadi air yang banyak? Ya. Air yang banyak adalah 217 liter. Apabila kejatuhan kotoran cicak 1, maka itu tidak najis. Paham? Kecuali apabila kotoran cicaknya banyak. Contohnya kotoran cicaknya sekarung. Misal sampai air yang banyak itu berubah warnanya, atau berubah baunya, atau berubah rasanya. Ada yang mau merasai lah. Intinya air di kolam berenang. Nah, gambarannya nah, ada air di kolam berenang 500 liter, lebih dari 217 kalau lebih. Air di kolam berenang 500 liter, jatuh tahi kotoran cicak 1, apa hukumnya? Tidak najis. Tapi jatuh di situ bangkai kambing sampai baunya berubah, warnanya berubah, atau rasanya berubah, maka air yang banyak tadi, yang 500 liter tadi, langsung najis. Jadi itu rinciannya. Kalau yang jatuh sedikit tidak berubah rasanya, tidak ada masalah. Tapi kalau yang jatuhnya bangkai kambing banyak, maka hukumnya najis. Air najis ini kalau kena baju kita, itu dibawa sholat tidak sah. Contohnya kita punya ada peliharaan kura-kura. Ada kura-kura yang kecil itu kalau itu nya najis. Kalau dia di dalam air, dia kencing, dia buang kotoran di dalam air, airnya kena baju kita, maka hukumnya kita bawa sholat sah lah. Tidak sah. Tunggu dicuci dulu baju ini baru boleh dibawa sholat. Hati-hati. Kalau ikan di dalam akuarium, itu masih ada pendapat yang mengatakan najis tapi masih dimaafkan. Najis tapi dimaafkan. Kena baju tidak apa-apa dibawa sholat karena masih dimaafkan, masih ada pendapat yang begitu masih. Jadi paham sudah? Air najis. Sekarang ada pertanyaan. Idza kana ma'u katsir, jikalau air itu banyak, air banyak 500 liter, air banyak 500 liter, jatuh najis di situ. Lalu kita ragu, ini berubah kan enggak yuk? Yang mana? Airnya banyak, jatuh bangkai tikus di situ bahasanya. Tapi kita ragu, ini airnya berubah kan enggak? Maka hukumnya apa? Hukumnya apa? Tidak najis. Kenapa enggak najis? Karena asal air itu adalah suci. Kita dengan najisnya apa? Masih ragu. Sedangkan dengan kesucian airnya, ya yakin di situ. Asal air itu suci, sedangkan kita dengan najisnya itu masih ragu, maka kita mengambil asalnya itu. Apa asal air? Suci. Jadi apabila ada air yang banyak, kejatuhan sebuah najis, kita ragu air itu najis atau tidak, maka hukumnya air itu tidak najis. Ini khusus air yang banyak. Sekarang ada pertanyaan lagi. Ada madu, minyak, apakah intinya cairan selain air? Kan cairan banyak ya. Kalau ada madu,
ada pop es, ada kopi, ada teh. Itu cairan selain air. Nah, kalau air itu kayak gini loh. Kalau teh itu cairan selain air. Ada cairan selain air banyak 500 liter. Lebih daripada 217 liter lebih. Sekalinya kejatuhan di situ kotoran cicak, kira-kira najis lah. Hukumnya najis. Loh, kenapa najis? Bukankah tadi sudah banyak? Sudah lebih dari 217 liter. Ya kalau lebih kalau. Kenapa? Karena cairan sebanyak apapun cairan itu selain air, ngerti? Sebanyak apapun cairan itu, maka hukumnya sama seperti air murni yang sedikit. Hati-hati. Nah, tetapi ada najis yang dimaafkan. Ada 2 najis yang dimaafkan. Jadi 2 najis ini kalau jatuh ke air yang sedikit, maka air itu najisnya masih dimaafkan. Masih boleh kita berwudu dengan air itu. Apa 2 najis itu? Yang pertama adalah maitat, bangkai allati lada malahasail, yaitu bangkai yang darahnya tidak mengalir. Contohnya apa? Lalat. Nah, itu contohnya. Apalagi nyamuk, cicak mengalir lah. Ada yang mengatakan cicak itu tidak mengalir. Nah, lalu caranya kita tahu bangkai itu mengalir atau enggak? Ada ulama yang membolehkan kita untuk mencabut kakinya. Jadi kita tangkap cicak, cabut kakinya. Lihat, ada ulama yang membolehkan, ada juga ulama yang tidak membolehkan karena itu daripada menyiksa. Nah, jadi intinya kalau ada lalat, bangkai lalat jatuh ke dalam air yang sedikit, maka air itu tidak najis. Itu yang pertama. Yang kedua adalah najis yang tidak dapat dilihat dengan mata kepala yang normal. Jadi adalah najis yang tidak dapat dilihat dengan kepala yang normal. Contohnya apa? Nyamuk bisa dilihat. Contohnya kotoran semut. Ada yang bisa melihat lah? Yang bahasa semut aja ada sudah. Ada yang bisa bahasa semut lah sini. Jadi bahasa semut jadi sana. Kotoran semut bisa dilihat lah? Tidak bisa. Maka apabila semut BAB di air, maka air itu tidak najis, masih dimaafkan. Jadi ada 2. Bangkai binatang yang darahnya tidak mengalir. Yang kedua, apa tadi? Najis yang tidak bisa dilihat. Ingatlah. Nanti di akhir ini. Nah, dengan 2 syarat. Apa syaratnya? Yaitu tidak disengaja. Kalau kita seumpamanya ada anak muda patah hati, seumpamanya duduk di ujung sorangan kan, ada lalat lewat, ditangkapnya, tangkapnya, dimasukkannya ke air yang sedikit, mati di situ, maka air itu najis. Kenapa? Karena disengaja. Tapi kalau lalatnya patah hati, lalatnya terjun bebas sendiri ke dalam air, bunuh diri, mati di situ, maka air itu tetap suci. Kenapa? Karena lalatnya bunuh diri sendiri. Lah, itu syarat yang pertama, tidak sengaja,
bukan kita yang melakukannya. Yang kedua, air itu jangan sampai berubah. Ini nah, air kejatuhan lalat 1. Nah, maka air ini masih tapi kalau kejatuhan lalat 20 biji, 20 ekor kayak mana? Berubah warnanya atau berubah baunya atau berubah rasanya. Nah, maka hukumnya najis. Sekali lagi, jadi syaratnya ada 2. Yang pertama, hendak disengaja. Yang kedua, jangan sampai berubah warna airnya. Contohnya kayak orang jualan madu. Biasa di madunya tuh ada lebah-lebah, kalau kayak mana hukumnya? Maka madu tuh masih suci karena lebah daripada hewan yang darahnya tidak mengalir. Dan juga madunya tidak berubah karena bangkai lebah tadi. Nah, jadi itu. Nah, paham lah sampai sini? Paham gak, Bu? Pak? Ini fokus kah? Tidur kah? Ada masalah mencuci baju? Mau terus kah? Mau lanjut kah? Sedikit aja masalah mencuci baju nih. Enak aja. Sabana masih mencuci sendiri. Kita doakan mudah-mudahan ada yang mencucikan baju. Siapa? Anda tahu. Jadi mencuci baju terbagi dua. Ada baju yang suci, walaupun kotor. Jadi baju yang kotor itu belum tentu najis. Contohnya baju kena lumpur, baju kena semen, baju kena cat. Nah, itu bajunya suci tapi kotor. Ada juga baju yang najis meskipun dia tidak kotor. Contohnya kena setitik air kencing, kotor bajunya lah. Tidak, tapi najis. Nah, jadi baju itu terbagi dua. Ada baju yang suci, ada baju yang najis. Kalau baju yang suci, itu sampean nyucinya terserah aja. Mau kayak mana? Mau sambil beguling-guling kah? Nggak ada masalah. Nah, tapi kalau baju yang najis atau baju yang najis dan suci saling berkumpul semuanya, ya. Jadi masalahnya ini baju yang najis. Itu intinya, ini singkat aja Pak Boy. Intinya bajunya duluan, baru airnya. Jadi air yang mendatangi baju. Ini khusus baju yang najis. Nah, jadi air yang mendatangi baju. Di sini disebutkan wal ghasalat nau'an. Mesin cuci itu terbagi dua. Ada yang otomatis, ada yang manual. Kalau yang otomatis di sini tidak ada masalah sudah. Kenapa? Karena mesin cuci otomatis tuh berkali-kali dia ngasih air. Kalau kita taruh baju yang najis, kasih sabun, kasih nanti datang airnya. Dia mencuci, dia buang, nanti datang lagi air. Dia mencuci lagi, membilas, buang lagi. Biasanya mesin cuci otomatis ini 3 kali. Air, sabun, mencuci, buang. Air lagi, membilas, buang. Nanti air sekali lagi, membilas, buang. Itu tidak ada masalah. Mesin cuci otomatis. Jadi yang punya mesin cuci otomatis, alhamdulillah. Lalu yang punya mesin cuci manual. Sabana tersenyum lagi. Yang punya mesin cuci manual atau mencuci dengan tangan. Ya.
Jadi mesin cuci yang manual atau dengan tangan. Nah, mesin cuci manual atau dengan tangan itu ada 3 cara. Terserah sampean mau pakai cara yang mana. Jadi mesin cuci yang manual atau pakai tangan ada 3 cara. Terserah sampean mau pakai cara yang mana. Cara yang pertama, ikuti tata cara mesin cuci otomatis. Taruh baju, kasih air, guling-guling, keluar, taruh baju sampai 3 kali. Ikuti tata cara seperti mesin cuci otomatis. Yang kedua, taruh baju, taruh sabun, taruh air, dia guling-guling. Setelah itu baru kita ambil satu-satu, kita bilas. Cuma yang dibilasnya dipisahkan sudah, jangan digabung lagi, najis lagi nanti. Ambil satu, bilas, lainkan. Ambil satu, bilas, lalu lainkan. Itu cara yang kedua. Cara yang ketiga, kita kasih baju yang najis dulu. Ya, kita kasih baju yang najis dulu. Jangan dikasih sabun. Karena sabun ini bisa merusak status air. Kita di sini bukan berbicara tentang tata cara membersihkan baju, tapi kita berbicara bagaimana tata cara mensucikan baju. Ya. Jadi kita taruh baju, jangan dikasih sabun, langsung kasih air. Setelah airnya menggenang menutupi semua baju-bajunya, kita putar dulu sebentar. Kita putar, kita lihati airnya. Kalau airnya berubah, lah tandanya di situ ada mungkin kencingnya anak kita lah. Kalau airnya berubah, kita buang dulu. Karena air itu hukumnya najis, sudah mutanajis. Tapi kalau sudah kita putar, airnya tidak berubah, maka hukum airnya itu mustakmal namanya. Kita kasih sabun. Jadi kalau airnya tidak berubah, bisa kita kasih sabun. Udah tuh guling. Setelah itu baru pakai tata cara, baru kita kasih air lagi. Bilas, selesai. Tata cara yang pertama dan kedua, dia suci pada tata cara yang pertama itu suci pada basuhan ketiga. Tata cara kedua itu suci ketika kita membilasnya. Tata cara yang ketiga itu suci pada basuhan pertama. Nah, jadi itu sekarang masih ada siwaknya. Lah, siwak ini memang murah aja, tapi faedahnya luar biasa. Jadi ini pertanyaan. Kalau mau jawab, jangan langsung jawab. Bocor lagi nanti kayak kemarin. Yalah. Jadi kalau mau jawab, jangan langsung dijawab. Angkat tangan dulu. Nah, 3 siwak nah. Satu-satu tapi. Jangan langsung 3-nya. Pertanyaan pertama, berapa ukuran air yang banyak? Nah, yang paling kecil berapa? 217 apa? Nah, jangan dikasih tahu. Sekarang pertanyaan kedua. Ini cuma 3 kesempatan aja nih. Pertanyaan kedua, ada air yang banyak jatuh najis. Air yang banyak jatuh najis. Lalu kita ragu air itu berubah atau enggak. Nah, maka bagaimana status air itu? Apakah masih bisa dipakai bersuci atau tidak?
Nih yang mana nih? Yang mana nih? Tuh yang paling ujung tuh. Apa Bu? Masih bisa dipakai? Ya, nah, kasih. Betul Bu. Kasih. Terakhir. Terakhir. Najis apa aja yang dimaafkan di air sedikit? Tahu kah? Ya, silakan. Apa? Ya, terus satunya lagi. Iya, itu yang pertama. Yang kedua? Belum lagi. Yang pertama betul, yang kedua dia ada dua. Nah, Zaki. Wah. Yang tidak dapat dilihat. Ah, ya betul. Jadi najis yang dimaafkan ada dua, adalah hewan yang tidak mengalir darahnya. Tadi yang pertama, yang kedua adalah najis yang tidak dapat dilihat. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul di tempat ini, Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa kita. Allah Subhanahu wa taala angkat derajat kita. Allah Subhanahu wa taala mudahkan rezeki kita. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa penutup. وتقبلنا يا الله من جميع الحاجات وتكرمنا الشيئات وتكرمنا وتباركنا بهم شاء الله من جميع الخيرات والخيرات وفتنا مدينة على بيت القدير اللهم اغفر لنا وشهدنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا الشرع لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين وبشر على سيدنا محمد الفاتح المخلوق والخاتم من الشرق ناصر الحق وحق الهدي الى صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه الرسول العظيم اللهم طول امورنا وشفقة شجرنا من قلوبنا وشفق ايماننا وحسن اعمالنا وشر رزقنا وإن الخير قريبنا ومشتاق خيرنا في الدنيا والآخرة اللهم ارزقنا متقبلا بالشر والعلم والشرف أولا وآخرا وساجرا وباطنا وقولا وقيلا وطاعة وعبادة وعملا سمعتا ومخرنا بخير لنا أخرنا كما الشهداء وفينا يوم القيامة في شمرات الأولياء ودخلنا كلمة عن الكلام ولما أشهد وتنفيذ وعافية بالكيسات وسيادة في عن بركة في رزقي وتوفيق قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة البركات ومخرنا منا يا الله في شهادة الموت وما تكرمنا من الرعب عن حسابه والمقطع علينا بالخير وبالرحمة وبالبركة وبالجنة ومعافنا من كل بلاء وبلاء الآخرة وسلامة عذاب الآخرة وبشرنا وسلم أسواتنا وسلم أولادنا وسلم ذريتنا وسلم أموالنا وسلم أقبلنا من بلاء وعذاب الآخرة على محاكاتنا يا الله وحسن مقاصدنا واشتهد أمورنا أمورنا وعذاب الآخرة وبدينا وشيئتنا برحمتك يا أرحم الراحمين وبشرنا علينا وعلى كل العشرة والمباشرين من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين بذلك فلذلك الذي شن قدير يمين المولى ويمين النشير وغفر لنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا الحق حق ورسولنا اتباعا والفاتحة وتوفيق وسنة نبأ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلوا على خير خلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم
اللهم صل على محمد